dengan kekuatan yang Kau berikan sampai kapan pun tak tergoyahkan, karena Yesus selalu menopang. Ku kan bertahan di dalam tekanan, dengan kekuatan yang Kau berikan sampai kapan pun tak tergoyahkan, karena Yesus selalu menopang hidupku. Ku kan berdiri di tengah badai dengan kekuatan yang Kau berikan sampai kapan. 這聲基督徒會堂會友們平安，教會為會友準備網路上聚會服務。𠊎兜需要準備麼个呢？請選擇聚會時間，並按時參加。衫褲著好來，像愛上聖堂一樣。準備聖經佮簿筆，坐正來聽。毋好眠等，佮別樣活動。好好準備心參加聚會，積極參加崇拜活動，唱歌、企、坐，愛參加，愛好好聽道。係有奉獻，可以放落信封，以後轉交教會，或者用銀行戶口匯款。參加網路聚會到結束。家長們啊，愛帶領屋下細人參加主日學網路聚會。主耶穌祝福大家，阿們。 主愛的弟兄姊妹們平安。感謝上帝的帶領、看顧，分自家兜人一日過一日，直到今晡日自家有恁好个機會來敬拜、讚美自家个上帝。這下𠊎請大自家企起來，自家愛開始今晡日个主日崇拜。自家信人，自家个幫助係從造天地萬物的耶和華而來。奉聖父、聖子、聖靈三位一體真神个名，自家開始今日个主日崇拜。請大自家低頭默禱，安靜在上帝个面前。普天下當向耶和華歡呼，你們當樂意侍奉耶和華，當來向他歌唱。你們當曉得耶和華是神，我們是他造的，也是屬他的。我們是他的民，也是他草場的羊。稱謝進入他的門，當讚美進入他的院，當感謝他，稱頌他的名。Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi. Beribadahlah kepada Tuhan dengan sukacita. Datanglah ke hadapan-Nya dengan sorak-sorai. Ketahuilah bahwa Tuhanlah Allah. Dialah yang menjadikan kita dan punya Dialah kita, umat-Nya dan kawanan domba gembalaannya. Masuklah melalui pintu gerbang-Nya dengan nyanyian syukur, ke dalam pelataran-Nya dengan puji-pujian. Bersyukurlah kepada-Nya dan pujilah nama-Nya. Amin. 弟兄姊妹們，請坐。這下，自家帶著感恩个心、喜樂个心、渴慕个心，來到上帝个面前，讚美敬拜上帝。Terpujilah nama-Mu, ya Allah kami yang baik, Allah kekuatan kami, Allah tempat perlindungan kami, Allah sumber pertolongan kami. Terima kasih Tuhan, Allah yang sungguh mengasihi kami, yang melindungi kami, menyertai kami hari demi hari. Terpujilah nama-Mu, ya Tuhan. Dan saat ini, kami datang di hadapan-Mu. Kami memuji dan menyembah-Mu, beribadah kepada-Mu, ya Tuhan. Ampunilah segala dosa dan pelanggaran kami, ya Tuhan. Biarlah, Tuhan, ibadah kami ini boleh berkenan kepada-Mu. Biarlah segala pujian dan penyembahan kami boleh menyenangkan hati-Mu. Terima kasih ya Tuhan, kami persembahkan ibadah kami ini kepada-Mu ya Tuhan. Dan hanya nama-Mu saja yang ditinggikan, diagungkan, dimuliakan di tengah-tengah umat-Mu. Terpujilah nama-Mu Tuhan, berkatilah setiap anak-anak-Mu di mana pun berada. Haleluya. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur dan berdoa. Amin. 弟兄姊妹們，這下𠊎請大自家企起來，自家愛承認自家个信仰，自家愛一同聲來讀使徒信經。使徒信經。我信上帝，全能的父，創造天地的主。我信我主耶穌基督，上帝的獨生子，因聖靈感孕，由童貞女瑪利亞所生，在본디오彼拉多手下受難，被釘於十字架，受死埋葬，降在陰間。第三天從死人中復活，升天，坐在全能父上帝的右邊，將來必從那裡降臨，審判活人死人。我信聖靈，我信聖而公的教會，我信聖徒相通，我信罪得赦免，我信身體復活，我信永生。阿們，阿們。弟兄姊妹們，自家仍然企等，自家愛再讚美主。每一日，自家用喜樂、用讚美、感恩个心來迎接自家个日子。因為到自家有主耶穌係掌權个主。阿們。洪水泛濫的時候，耶穌掌權；四面受敵的時候，耶穌掌權。不管環境，只要全心來相信，耶穌掌權，他凡事都掌權。洪水泛濫的時候，耶穌掌權；四面受敵的時候，耶穌他掌權在每一天，耶穌掌權，他掌權在每一天，耶穌掌權，他掌權在每一天，耶穌掌權。 阿們。哈利路亞，阿們。Tuhanlah penolong kita, Tuhanlah kekuatan kita, dan kita tidak akan goyang. Tuhanlah gembala kita, dan kita tidak pernah akan kekurangan. Amin. 耶和華是我的主，必不致動搖。有耶和華的幫助，還要畏懼誰呢？耶和華是我牧者，必不致缺乏。有耶和華作我精兵，必全然得勝。耶和華是我恩惠的盾牌，是我的榮耀，又是叫我抬起頭的神。敵手雖然有武器，遭陣我們必歡呼。你是我的磐石，我的幫助。 阿們。 耶和華是我的主，必不致動搖。有耶和華的幫助，還要畏懼誰呢？耶和華是我牧者，必不致缺乏。有耶和華作我精兵，必全然得勝。耶和華是我恩惠的盾牌，是我的榮耀，又是叫我抬起頭的神。敵手雖然有武器，遭陣我們必歡呼。你是我的磐石，我的幫助。耶和華是我恩惠的盾牌，是我的榮耀，又是叫我抬起頭的神。敵手雖然有武器，遭陣我們必歡呼。你是我的磐石，我的幫助。敵手雖然有武器，遭陣我們必歡呼。你是我的磐石，我的幫助。 哈利路亞！弟兄姊妹們請坐。這下自家愛準備自家个心來領受上帝个話語。Kita persiapkan hati kita untuk menerima firman Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, Allah yang mengasihi kami, Allah yang mengenal kami, memanggil nama kami. Terima kasih Tuhan, Engkaulah tempat perlindungan kami ya Tuhan. Haleluya. 你按著我的名來認識我，不只是你愛將我擁抱，你為我穿上公義聖潔衣裳，使我活出神的尊榮。你按著我的名來認識我，不只是你愛將我擁尊榮。不灰心，不喪膽，依靠主必無所缺，卻能勝，只愛主，你用笑臉幫助我，我的力量和拯救，我的山寨和高台，有誰像你顧及我，你聽我的呼求。我要抬起我的頭，仰望主耶穌基督，榮耀君王，我是唯一的盾牌。我要抬起我的頭，高唱哈利路亞，大聲宣告，一生靠主得勝。你按著我的名來認識我，不只是的愛將我擁抱。你為我穿上公義聖潔衣裳，使我活出神的尊榮。不灰心，不喪膽，依靠主必無所缺，卻能勝，只愛主，你用笑臉幫助我，我的力量和拯救，我的山寨和高台，有誰像你扶起我，你聽我的呼求。 我要抬起我的頭。 我要抬起我的頭，仰望主耶穌基督，榮耀君王，我是唯一的盾牌。我要抬起我的頭，高唱哈利路亞，大聲宣告，一生靠主得勝。我要抬起我的頭，仰望主耶穌基督，榮耀君王，我是唯一的盾牌。我要抬起我的頭，高唱哈利路亞，大聲宣告，一生靠主得勝。大聲宣告，一生靠主得勝。 接下時間，𠊎交分上帝个僕人分享上帝个話語。 Shalom, Bapak Ibu Saudara. 親愛弟兄姊妹，平安。 Bersyukur kalau di pagi hari ini kita boleh sekali lagi mendengarkan kebenaran akan firman Tuhan. 自家感謝主，今天早上自家還可以有個機會來聽上帝个話語。 Mari kita berdoa sebelum kita lebih dalam merenungkan kebenaran firman-Nya. 自家大家來禱告，自家還有思想上帝个話語个時候。 Terima kasih kami boleh beribadah kepada Tuhan di pagi hari ini. 𠊎兜人向感謝主，今天早上𠊎兜人可以還有一個機會來敬拜主。 Kami sudah memuji dan memuliakan nama Tuhan. 𠊎兜已經讚美來榮耀上帝个名。 Kami mau sekali lagi mendengarkan akan kebenaran firman-Mu. 再一次𠊎兜人愛聽若个話語。 Kiranya firman-Mu boleh menjadi berkat dan juga kekuatan bagi kami. 希望若个話語成為帶來分𠊎兜人一個祝福，帶分𠊎兜人有做一個力量。 Tolong kami juga supaya kami boleh melakukan firman-Mu dalam hidup kami setiap hari. 幫助𠊎兜人，使到每日𠊎兜人可以實行若个話語。 Tolong juga kedua hamba-Mu yang akan menyampaikannya. 幫助你兩位僕人愛傳揚个。 Kiranya firman yang disampaikan boleh menjadi berkat dan kekuatan bagi setiap anak-anak-Mu yang mendengarkan. 希望這個信息傳出去，成為一個祝福，帶來做一個力量分若个人們垂聽个。 Terima kasih Tuhan. 感謝你主啊！ Hanya di dalam nama Tuhan Yesus 奉耶穌基督个名，𠊎兜人禱告。 kami sudah berdoa. 𠊎兜人已經禱告。 Amin. 阿門。Baik, kita akan merenungkan satu tema, yaitu pelindung yang sejati. 今天早上自家愛思想一個題目，真正个保護者。 Pelindung yang sejati terambil dari Mazmur nomor 121 ayat 1 sampai dengan ayat ke-8. 自家接續這個題目，自家愛檢這個詩篇121篇1到8節。 Mazmur 121 ayat 1 sampai dengan ayat 8. 這就詩篇121章到1節到第8節。 Kita akan membacanya dalam bahasa Indonesia dan bahasa Mandarin. 自家愛仰用這個華語佮這個印尼話來讀。 Pak Andreas akan membaca ayat yang pertama sampai dengan ayat yang keempat dalam bahasa Mandarin. 自家𠊎用這個客話來讀吼，從這個1節到第4節，恁樣講。第1節佢恁樣講啊：「𠊎要向這個山目，吾个幫助從哪位來？吾个幫助都從創造天地，從耶和華裡搭來。佢毋會搣若个腳搖動，佢保護你毋會打盹。」第4節，保護以色列个，也毋會打盹，也毋會睡目。Ayat kelima. Ayat kelima sampai dengan ayat yang ke-8 dalam bahasa Indonesia tertulis demikian. Tuhanlah penjagamu, Tuhanlah naunganmu di sebelah tangan kananmu. Matahari tidak menyakiti engkau pada waktu siang, atau bulan pada waktu malam. Tuhan akan menjaga engkau terhadap segala kecelakaan. Ia akan menjaga nyawamu. Tuhan akan menjaga keluar masukmu dari sekarang sampai selama-lamanya. Demikian firman Tuhan. 自家讀經讀到這位止。 Bapak Ibu Saudara, Mazmur 121 dituliskan oleh pemazmur saat dia melakukan ziarah. 那這個詩篇121篇啊，佢已經轉去，意思講啊，來去這個聖山个時候个時代。 Sehingga nyanyian ini dikenal dengan nyanyian ziarah. 這個詩篇就講哦，上山視事。 Memang menjadi sesuatu hal yang rutin bagi orang Israel untuk setahun sekali berziarah ke Yerusalem. 那佢等人有一個習慣啊，一年當中佢等人要回到這個耶路撒冷該位。 Perjalanan ziarah itu sangat beresiko. 佢等人个路途裡頭當中啊，都恁有大个危險。 Ada bahaya di sepanjang jalan yang mungkin mengintai mereka dari jauh. 有這個威脅可能來看，吞，愛吞佢等人。 Mungkin penjahat itu ada di balik gunung-gunung dan akan mengintai mereka dan akan mencelakai mereka. 可能這個危險啊，在這個山谷背後个搭啊，又來愛掌等佢等人，好像愛吞佢等人一樣咧。 Dalam kondisi tidak aman ini, pemazmur diingatkan dengan satu pujian yang dikatakan, "Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung, dari manakah akan datang pertolonganku?" 在恁樣个情況當中啊，這個寫詩篇个人啊，提醒佢啊，佢講啊：「𠊎愛向這個山目，吾个幫助從哪位來？」 Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menjadikan langit dan bumi. 第2節佢恁樣講啊：「吾个幫助都從耶和華創造天地萬物个搭來。」 Dan dikatakan di sini bahwa sesungguhnya tidak akan terlelap dan tidak akan tertidur, hai penjaga Israel. 佢講啊，來保護你个啊，毋會搖動，也毋會目霎。 Jadi di sini pemazmur mengakui bahwa Tuhan adalah penjaga Israel. 好，這搭啊，這個寫詩篇个人啊，耶和華上帝都係保護以色列。 Bahwa Tuhan adalah penjaga umatnya. 真个耶和華都保護佢个子民。 Dan pertanyaannya, mengapa kita bisa merasa aman di dekat Tuhan? 做麼个啊，自家近親上帝，自家知道有安全呢？ Apa yang membuat Tuhan itu menyandang status atau menyandang gelar sebagai pelindung yang sejati? 麼个原因啊，上帝認為一個真正个保護者，為自家等相信个人。 Apa bedanya ketika kita dekat dengan orang-orang terkuat di dunia ini, bukankah kita juga merasa aman? 係毋係愛用哪位个分辨啊？如果世上自家近到這个有權柄、有力、恁強壯个人啊， Seorang konten kreator atau YouTuber dari Amerika bernama Drei. 一隻人安到這个Drei啊，佢都係做這个網路裡搭該位，愛影片這个YouTube該位分人家看个啊。 Seperti yang kita lihat di video ini, dia melakukan sebuah eksperimen. 佢都敢做一些試驗一件事情。 Saat itu dia dikawal oleh tiga orang bodyguard atau pengawal. 那佢有三隻佢个保鏢，好个恁大大隻，你看吼。 Dan satu kata yang muncul ketika saya melihat video ini adalah rasa aman. 一隻話佢講出來，𠊎看這个影片个時候啊，佢試著有治安。 Siapa yang berani mengganggu dia dikelilingi oleh tiga orang pengawal itu? 麼人正能夠來攪擾佢呢？佢有三隻保鏢恁大隻在佢旁邊呢？ Siapa yang berani? 麼人正敢？ Dia bebas melakukan apapun saat berkeliling kota. 佢能夠做麼个都好，佢去定城市个時候。 Dia bebas ambil barang orang lain. 佢隨隨便便撿人个東西。 Dia bebas menyeberang jalan tanpa ada yang menghalangi dia. 佢能夠走過片个路，無人家來攔住佢。 Dia bebas minta nomor HP cewek-cewek di sana. 佢能夠撿這个美麗个人个號碼个電話。 Tidak ada yang berani ganggu dia. 無人家能夠來攪擾佢。 Siapa yang berani dia dikelilingi oleh pengawal yang badannya gede-gede? 麼人能夠來搖動佢呢？佢有對旁邊有這个恁大个保鏢保佢。 Ketika ada pengawal, kita bisa merasakan aman. 有這个保鏢啊，來保自家，自家試著治安。 Mengapa? 做麼个？ Karena pengawal itu seakan-akan dia punya kekuatan yang jauh lebih besar daripada orang-orang yang lain. 因為到做一个保鏢，試著佢有這个本事能力啊，佢个能力超過比別人就特別个。 Jadi keberadaan para pengawal ini telah memenuhi satu syarat sebagai pelindung. 那這个保鏢啊，佢有一个充滿了一个條件，佢做一个保護者。 Bahwa pengawal ini punya kekuatan atau tubuh yang jauh lebih besar daripada orang-orang lain. 這隻這个保鏢啊，佢有一个本身比別人家又過大隻又剛強。 Tetapi apakah hanya itu saja syarat untuk bisa menjadi pelindung yang sejati? 係毋係啊，單單恁呢个條件啊，佢做一个保護者呢？ Apa yang membedakan ketika kita aman dekat Tuhan dibandingkan dengan aman dekat manusia-manusia yang kuat? 這个哪位个分別啊？從自家近在耶和華上帝，佮自家近在恁有剛強像恁呢个人。 Setidaknya ada tiga syarat untuk menjadi pelindung yang sejati. 有三件个條件，有个佢愛做真正个保護者。 Dan syarat ini bukan hanya berbicara soal kekuatan, 這个條件毋係講關於到這个力量， tapi lebih daripada itu. 超過這个。 Apa saja? 係麼个？ Mari kita menyimak bersama-sama. 自家齊齊來看。 Yang pertama, pelindung yang sejati adalah pelindung yang punya kekuatan di paling atas atau di tingkat paling atas dibandingkan dengan masalah-masalah yang ada di bawahnya. 第一个條件啊，佢愛有一个大个權柄，高佢超過一切所有這个底下个權柄。 Berarti dia harus lebih kuat daripada masalah-masalah yang ada. 佢愛超過剛強，比一切所有這个問題所有个。 Bagaimana seseorang mau melindungi kalau dia adalah sosok yang lemah gitu? 仰般講到佢曉做一个真正个保護者啊，如果佢係有軟弱、無力量个人。 Tapi inilah Tuhan Allah kita, Tuhan yang kuat. 這都係自家个耶和華上帝，佢係剛強个上帝。 Pemazmur berkata, "Aku melayangkan mataku ke gunung-gunung." 這个寫詩篇个佢講，𠊎向𠊎个目珠啊看上這个山頂。 Dari mana datangnya pertolonganku? 𠊎个幫助啊，從哪位來？ Pertolonganku ialah dari Tuhan yang menciptakan langit dan bumi. 都係從耶和華創造天地个搭來。 Jadi kalau saya membayangkan di gunung-gunung itu ada banyak penjahat di sana. 𠊎想到從這个山背个這位啊，有恁多這个惡人。 Banyak perampok yang bersembunyi yang mau menyerang umat-umat Allah ini. 還恁多這个搶劫者啊，愛來搶這个上帝个子民。 Gunung itu adalah ancaman yang terbesar yang harus dihadapi oleh umat Allah. 這个背尾个山谷啊，都成為恁大个威脅對這个上帝个子民。 Tetapi pemazmur ingat bahwa gunung itu ciptaan Tuhan. 但係這个寫詩篇个人想到這个山谷啊，可以講啊，這个崠啊，都係上帝所創造个。 Kalau gunung itu sumber masalahnya, maka Tuhan harusnya lebih besar daripada gunung itu. 如果這个山谷做一个問題來帶分這个上帝个子民，係毋係啊？上帝超過一切所有這个。 Berarti Tuhan sebetulnya adalah Tuhan yang jauh lebih besar dibandingkan dengan masalah-masalah yang ada. 實經講來啊，上帝比一切所有个問題啊，超過偉大。 Apakah kita sudah meyakini bahwa Tuhan itu menjadi sumber kekuatan kita? 係毋係啊？自家已經相信，早就啊，上帝係自家源頭个力量，自來帶分自家等人。 Atau seringkali ketika kita ada masalah, Tuhan kita jadikan opsi terakhir untuk menolong kita. 係毋係反過轉來啊？自家走無路啊，自家正尋找上帝最後个解決。 Apa yang selama ini kita anggap sebagai kekuatan terkuat di bumi ini? 這恁久來啊，在自家活在啊，你最剛強曉幫助你个啊，係麼个你依靠个？ Mungkin orang berpikir bahwa dengan uang yang banyak, maka dia bisa mengatasi semua masalah yang ada di bumi ini. 可能人家講到，佢恁有錢，恁有鐳，佢能夠解決一切所有个問題。 Ada kalanya uang tidak akan berlaku lagi. 有時候這个鐳啊，無能夠依靠幫助。 Uang bisa membeli rumah mewah, 這鐳能夠買恁好个房子。 tapi uang tidak bisa menyelamatkan rumah tangga yang ada di dalamnya. 但係這个鐳啊，毋能夠救贖在自家家庭肚个問題。 Uang bisa membeli kasur paling empuk sedunia, 這个用鐳能夠買到這个恁好睡个眠床。 tetapi uang tidak bisa membeli tidur nyenyak. 但係這个鐳毋能夠買恁好分自家來睡目。 Uang bisa memesan kamar di rumah sakit VVVVIP. 鐳能夠來訂這个醫院个房間最好、最好、最上等个。 Ya, mungkin AC-nya ada lima itu di kasur itu. 可能這个冷氣有五隻吼。 Tapi uang tidak bisa menyembuhkan kita dari penyakit yang sangat ganas. 但係鐳毋能夠來恢復自家最嚴重个病，如果自家得到。 Uang bukanlah pelindung sejati. 這个鐳毋係真正个保障。 Hanya Tuhan yang sebetulnya berkuasa atas hidup kita. 單單耶和華上帝正有權柄掌管自家个生命。 Berkuasa atas masalah-masalah kita. 有一个權柄在自家問題當中个過程。 Atas penyakit kita, penderitaan kita, pergumulan kita, Tuhan ada di atas semuanya. 自家个病痛，自家个挑戰，自家个困難，上帝在自家个一切所有當中个在頂高。 Karena Ia yang mencipta dunia ini, bukan? 敢因為到佢創造這个世界係毋係？ Ia berkuasa menaklukkan dunia dengan segala kekuatannya. 佢能夠掌管仰般來勝得一切所有接觸个權柄對這个世界个問題。 Karena itu, andalkan Tuhan di dalam permasalahan kita. 借助恁樣个方法，自家來依靠自家个耶和華上帝一切所有个問題。 Berdoa sama Tuhan ketika ada masalah. 自家來向耶和華禱告，如果有問題來到自家中間。 Tuhan menjadi opsi pertama kita. 上帝成為第一个重點，如果自家愛尋這个幫助。 Bahkan satu-satunya harapan kita yang bisa menolong kita. 單單一个幫助，盼望正能夠來幫助自家等人。 Yang kedua, apa syarat menjadi pelindung yang sejati? 第二，佢个條件愛做一个真正个保護者。 Yang kedua, pelindung sejati berarti tidak akan menimbulkan satu masalah yang baru. 意思講到啊，佢个第二个條件啊，佢愛做一个真正个保護者，佢毋會發生有新个問題。 Memang pelindung yang sejati haruslah lebih kuat dibandingkan dengan masalah-masalah yang ada nih. 實際，這个真正个保護者，佢愛過比一切所有个問題又過剛強。 Tetapi tidak berhenti sampai situ. 佢毋係單單好个停止。Saya akan jelaskan pakai ilustrasi besok. 啊，𠊎用一個故事來恁樣解釋。 Ya, beberapa waktu tahun-tahun belakangan film yang paling laris itu adalah film-film bertema superhero. 那從幾多年前來个這個影片啊、戲片啊，吼，都關於這個英雄。 Mungkin karena dunia ini sekarang sedang banyak kekacauan terjadi gitu. 啊，可能這個世界啊，恁多這個搖動問題。 Jadi banyak manusia itu berharap memiliki superhero gitu yang bisa menolong mereka. 那恁多人希望呢，有一個大英雄能夠幫助佢。 Nah, salah satu superhero favorit saya adalah Superman. 那𠊎个喜歡个一個大英雄啊，就係這安到麼个，意思麼个啊，Superman。 Mengapa saya suka Superman? 啊，做麼个𠊎恁喜歡這個Superman呢？ Pertama jelas karena dia ganteng seperti Pak Andreas. 第一，可能佢係恁深靭啊，意思講恁痟生啊，佢講像𠊎，像Alpha傳道一樣。 Ya, mungkin bedanya dengan kita berdua, kita memang ganteng, tapi kita tidak sekuat Superman itu. 那可能𠊎兩儕係恁深靭个人吼，但係𠊎兩位个無有像該個Superman恁剛強。 Walaupun Superman ini tokoh fiksi ya, dia tidak nyata. 雖然該個Superman意思講到啊，毋係實景个啦吼。 Tetapi kalau kita tahu siapa itu Superman di komik atau di film, 但係自家知，如果自家知得這個komik本自家讀个這個故事，可能這個影片、這個書本裡搭， maka kita akan tahu dia adalah superhero yang paling kuat. 佢係一個最剛強、最骨个英雄。 Dia bisa mengalahkan seluruh makhluk alien-alien terkuat di alam semesta. 佢能夠打破一切所有最剛強過了各樣各樣个人從地球天來个一樣。 Tapi Superman yang terlalu kuat ini ternyata ketika datang ke bumi, 但係這個Superman啊，佢就恁剛強个人，佢來到這個地上， dia menimbulkan masalah yang baru ternyata di bumi. 啊，佢帶來新个問題。 Kalau Bapak Ibu Saudara pernah nonton filmnya atau baca komiknya, misalnya musuh Superman tuh alien gitu, yang sangat kuat. 如果你識讀過這個書本裡搭哦，關於到啊，佢个書籍啊，都會從這個外星來个人啊，人家个印尼，佢个英文講到麼个alien。 Maka Superman itu akan mengalahkan alien itu untuk menyelamatkan manusia-manusia di bumi ini. 啊，後過來啊，這個Superman啊，會打破了這個alien啊，別星來个啊，佢愛救贖這個地球个人。 Dia pukul alien ke kanan dan dia tabrak gedung yang ada di kanan itu. 那佢打破了這alien啊，別星來个人啊，佢就撞這個高个屋，用佢个本身。 Dia pukul alien ke kiri lalu ditabrak itu gedung yang ada di kiri. 那佢用這個手來打過佢个左手，打這個alien啊，佢用佢个本身撞這個高个屋，佢就佢个左，右片个。 Dia pukul alien ke depan, menabrak gedung yang ada di depannya. 那佢就佢打破面前，佢就用佢个本身撞這個屋面前个高屋。 Nah, masalahnya di gedung-gedung itu masih ada orang, Saudara. 那問題就係啊，從這個屋肚這個高高个恁大个屋啊，還有人，好个被出到咯，弟兄姊妹。 Memang bumi bisa selamat, aliennya semua kalah. 可能這個外星來个一切所有打破這個地球个人，佢能夠拯救。 Tapi ada orang-orang yang ternyata jadi korban. 還有人啊，都成為失誤到个啊，從這個屋肚个啊。 Dia memang pelindung, 佢係做一個保護者， tetapi bukan pelindung yang sejati. 佢毋係真正完全个保護者。 Karena pelindung yang sejati tidak akan menimbulkan masalah yang baru. 因為到真正完全个保護者，佢毋會發生有這個新个問題帶來。 Banyak orang berpikir bahwa kekayaan misalnya bisa mengatasi semua masalah. 恁多人恁樣想，錢財能夠曉解決這等个問題。 Mereka berpikir bisa berlindung di balik uang yang mereka punya. 佢等人可以來仰般來保護，從這個金錢能夠來幫助佢。 Atau kedekatan dengan orang-orang yang berpengaruh, entah di gereja, di kantor, di instansi pemerintahan bahkan. 可能佢等人愛近在有影響、有權柄个人，可能教會啊、公司、社會、人際方面。 Lalu mereka merasa aman bisa berlindung di balik mereka. 佢等人試著有治安，人家講麼个有騙到這個壁山。 Tapi tak jarang hal ini menimbulkan masalah baru. 實際來講啊，帶來啊，有新个問題。 Satu kisah nyata terjadi di Gading Serpong. 有一個事情實經發生在這個Gading Serpong該片。 Bapak Ibu Saudara bisa baca cerita ini atau kisah ini di internet, sangat banyak. 你可以讀這個消息在這個網路裡肚恁多。 Ini terjadi di sebuah perumahan elit peristiwanya. 有一個發生个事情就像這個有人家講麼个哦，恁上等个屋該片。 Di mana pihak perumahan elit itu mengirim beberapa kelompok orang untuk mengosongkan rumah seorang jurnalis. 從到這個該片complex屋个人啊吼，都記在有權柄个人啊，喊這個記者个屋啊，佢喊佢把佢東西搣忒啊，佢意思佮佢燒忒一樣。 Alasannya karena jurnalis ini gagal bayar kredit rumah. 因為佢个理由佢講啊，因為到這隻記者，佢無本事還佢个債啊，佢屋債啊。 Hari ini saya tidak akan mengomentari mana yang benar dan mana yang salah. 𠊎毋會提起來講啊吼，哪麼人正對，麼人正毋對。 Tetapi kasus ini membuat kita bisa berpikir lebih bijaksana, Saudara. 但係這個問題啊，自家个思想使到自家過聰明來對付恁呢个。 Andaikan kita itu bisa sangat percaya diri sekali dengan uang yang kita punya saat ini. 如果佢自家恁相信，揸住這個鐳能夠做自家个幫助。 Andaikan saya seorang jurnalis, lalu saya merasa pede sekali, oh, gaji saya 50 juta tiap bulan. 比將講啊，𠊎做一個記者，𠊎相信，恁相信，揸住𠊎个薪水一個月50條。 Saya akan kredit rumah mewah. 𠊎會意思講啊，買屋啊，慢慢慢慢還。 Gaji yang sangat banyak ini yang akan menolong saya. 這個薪水啊，恁多能夠幫助𠊎。 Ringan ini, ringan. Gaji saya 50 juta. 毋會貴，便宜啊，𠊎个薪水一個月50條。 Pasti aman. 安全。 Padahal kita tidak tahu apa yang terjadi pada hari esok. 實際來講啊，自家毋知啊，天光日啊，麼个事情會發生，自家都毋知啊。 Bisa jadi sebagai jurnalis tiba-tiba gaji saya dipotong. 可能𠊎做一個記者，忽然時間啊，𠊎个薪水分佢減忒。 Bisa jadi saya di-PHK. 可能啊，分佢除忒。 Uang yang tadinya dianggap bisa melindungi saya, malah mencelakakan saya. 那頭到自家想到這個鐳能夠保護𠊎啊，實際來講啊，反倒轉來傷害到𠊎。 Uang menimbulkan masalah yang baru. 這個鐳帶來新个問題分自家等。 Memang kalau bicara soal masalah hutang itu, hutang kadang bisa menyelesaikan beberapa masalah sih. 可能自家講這個欠債，帶來也可以來解決有幾多个問題啦。 Misalnya modal untuk kredit usaha kita berhutang. 可能自家來借這個本錢來做生理。 Atau rumah atau kendaraan. 可能自家來當自家个屋，可能自家个車。 Kalau kita bisa melunasi, mungkin kita untung. 可能自家曉還清這個債，自家可能也自家賺咯。 Masalah selesai. 問題解決。 Tapi tidak jarang bukan hal ini menimbulkan masalah yang baru? 係毋係啊？恁多都毋係恁樣啊，反轉來帶出來新个問題分自家等。 Karena itu jangan berlindung pada uang. 自家莫鐳，成為鐳做自家个保護者。 Atau berlindung pada orang-orang yang punya jabatan atau kedudukan. 自家莫騙這個山壁有人家有出名有地位个。 Tetapi berlindung kepada Tuhan. 但係自家愛騙到上帝做自家个保護者。 Minta hikmat daripada Tuhan, bagaimana Tuhan supaya aku bisa menyelesaikan masalah yang ada? 自家求上帝分自家等人有聰明智慧。上帝啊，𠊎仰般能夠解決𠊎个問題呢？ Saya meyakini Tuhan punya hikmat yang sangat dalam untuk menolong kita. 𠊎相信上帝會賜分自家有恁大个智慧來幫助自家解決。 Mazmur 96 mencatat bagaimana hikmat Tuhan itu adalah hikmat yang maha tinggi. 這個詩篇96篇恁呢寫在，上帝會賜分自家等人有恁聰明、恁高、恁深个智慧。 Karena Tuhan itu maha tinggi. 因為到上帝个智慧係高級。 Dan orang-orang yang duduk di dalam lindungan Tuhan yang maha tinggi akan merasa aman di sana. 如果人家向在耶和華个對成為佢个保護者，佢會試著有一個治安。 Yang Maha Tinggi berasal dari bahasa asli Sadai. 佢个原文就講到講Sadai。 Sadai artinya Tuhan itu memelihara dengan kasih-Nya. 這个Sadai个意思講到啊，耶和華仰般來保護，用佢个愛來保護佢等。 Dengan pekerjaan-pekerjaan Tuhan yang mungkin di luar nalar kita. 這就超過自家想毋到个上帝所保護，用佢个方法。 Dan yang Tuhan lakukan itu tidak akan pernah berubah. 上帝所舉行分自家个人呢，毋會改變佢个保護。 Ya, bisa dibayangkan ya, jadi Tuhan itu setia menolong kita karena kasih-Nya. 上帝忠心來幫助自家个人，因為佢个愛自家个人。 Dan Tuhan yang menolong kita ini adalah Tuhan yang sangat kuat, yang maha tinggi. 這个上帝幫助自家，佢係剛強啊，係高舉个。 Tetapi Tuhan juga tidak berubah kasih setia-Nya kepada kita. 單單啊，佢个慈愛忠心對自家等人類毋會改變。 Kurang apa lagi hebatnya Tuhan dalam hidup kita? 你還少麼个啊？上帝个特別，人家講麼个了不起對你佮𠊎。 Tetap andalkan Tuhan sebagai penolong dan pelindung kita. 緊緊依靠上帝成為自家个保護者來幫助自家等人。 Syarat yang ketiga, sebagai pelindung yang sejati. 第三个條件，做一个保護者。 Yaitu pelindung yang sejati akan menolong orang lain, menolong manusia lain tanpa pamrih. 這个保護者會幫助自家等人个人類，無有一个條件。 Ada orang-orang yang senang menjadi penolong atau pelindung orang lain. 有人恁會幫助，佢會保護、看顧別人家。 Tetapi dia senang itu karena dia punya motivasi yang lain, yang tersembunyi di dalam hatinya. 佢恁喜歡來幫助別人啊，但係佢又看毋到有佢个目的啊。 Jujur, saya itu tidak terlalu suka dengan acara televisi yang menjual kesedihan orang lain. 實經來講，𠊎毋喜歡啊，從這个電視啊，來賣人家个，人家講麼个苦衷啊，分人家看。 Ya, beberapa tahun yang lalu di acara TV itu ada acara tentang melunasi hutang orang yang tidak mampu. 那幾多年過去哦，從這个電影去電視裡頭啊，來幫助別人家來還債，佢無本事還个。 Tapi caranya adalah dengan begini, dia kumpulkan sebanyak orang mungkin yang punya hutang yang tidak mampu dibayar. 那佢个目的就恁樣，佢收集咗恁多人家欠債、欠債、欠債，毋能夠還个。 Lalu sekumpulan orang itu diadu. 那佢恁多人啊，佢收集咗一下來啊，佢就拿來佮佢，人家講麼个拿來佢比較佮佢，人家講拿來佮佢問啊。 Diadu bernyanyi. 喊佢唱歌。 Siapa yang suaranya paling bagus satu orang, dia yang akan dilunasi hutangnya. 麼人唱歌个聲最好个啊，佢會幫助佢還佢个債。 Yang suaranya kurang bagus gigit jari. 那佢个聲音毋好个，佢就人家講咬手指咯。 Dia sudah harus pulang, hutangnya tidak lunas. 佢愛轉去，佢个欠个債也無還。 Menanggung malu lagi ya kan, sudah masuk TV. 得到羞辱，人家講搣到笑你咯，電視都分人家看到个。 Mau hutang ke mana-mana juga orang juga ini ya, ragu-ragu ya, ini orang tidak melunasi hutangnya. 那佢還愛佮人家還債，佢都知道無本事啊，因為人家看佢哦，佢个債都還吂還清啊。 Tapi stasiun TV-nya untung. 但係這个電視台啊，佢都賺哦。 Ditayangkan prime time jam 7 malam. 佢發出來可以看呢，7點。 Banyak orang yang menonton. 恁多人家看。 Berarti juga banyak sponsor yang akan mendukung dan membiayai acara ini. 恁多這个支持个，會支持這个節目。 Kacau ini menurut saya. 這都人家講啊，亂七八糟乜都毋對啊。 Jadi stasiun TV ini memperoleh uang dengan cara menjual kesedihan orang lain. 這个電視台啊，佢得到這个鐳啊，佢賣人家个苦衷，賣人家个，人家講个傷心个過程。 Ia menolong orang lain, tetapi untuk kepentingan dirinya sendiri. 佢幫助別人家，但係對佢有一個好處啊，佢過賺啊，係自家來講。 Tetapi Tuhan kita tidak demikian. 但係自家个上帝毋係恁呢。 Firman Tuhan memberikan alasan yang sangat kuat kenapa Tuhan adalah pelindung yang sejati. 這个聖經啊，分自家恁剛強有一個理由，做麼个耶和華上帝成為自家个保護者。 Karena Tuhan itu melindungi manusia murni karena kasih-Nya kepada kita. 但係耶和華上帝來保護自家啊，真正个完全因為佢愛你佮𠊎。 Mazmur 42 mencatat bagaimana kita punya Allah yang hidup, yang mengizinkan kita untuk boleh datang ke hadirat-Nya. 這个詩篇42篇，恁樣出在，自家有最剛強个上帝，自家可以來到佢个寶座前來向佢要求。 Dan Allah ini berbeda dengan dewa-dewa lain yang ada di sekitar Israel saat itu. 這个耶和華上帝比其他个一切所有个假神都毋一樣。 Dewa orang Babel, Mesir, Asyur, dan lain sebagainya. 還恁多該个巴比倫，各樣各樣佢等个神都毋一樣个。 Dewa-dewa mereka menuntut pengorbanan. 佢等个神啊，要求佢等人愛獻上一件个物質。 Semakin permintaan mereka itu semakin sulit, 如果佢等人个要求真係恁難个， maka pengorbanan yang harus diberikan itu harus semakin besar. 佢等人所獻上分佢个神个啊，認為佢等啊，愛比又過大。 Mengorbankan anak-anak, 看佢等人獻上了个佢个細人咯。 mengorbankan gadis-gadis. 佢獻上了个仙女。 Sangat mengerikan sekali. 那這都係恁得人驚个。 Itulah dewa-dewa pada saat itu. 這都係佢等人个神，從該時代个要求。 Kamu mau aku tolong? 你愛𠊎幫助你？ Sogok dulu. 你愛人家講麼个打手掌。 Baru aku berikan pertolongan. 𠊎正來幫助你。 Tetapi Tuhan tidak demikian. 但係自家相信个上帝毋係恁呢。 Kalau Allah melindungi kita dan memberkati kita, itu semua adalah karena kasih-Nya. 如果上帝保護來保護、看顧、看重自家个人，一件上帝都無有个條件，因為到佢愛你佮𠊎。 Allah tidak pernah menuntut manusia untuk berkorban bagi-Nya. 上帝佢毋識要求人有應該愛獻祭一麼物件分佢。 Buat apa pengorbanan manusia? Toh Tuhan sudah punya semuanya. 人家獻上个有麼个好處呢？因為上帝都有一切所有个。 Tetapi satu hal yang menarik, 單單一件事情自家愛注意个。 di mana kekristenan mengajarkan hal yang sangat luar biasa sekali. 這个基督教个教个理論來教導自家都特別个超過一切所有。 Bahwa bukan manusia yang berkorban bagi Tuhan, 毋係人來獻分上帝， tetapi Tuhan yang mau berkorban bagi kita. 真係人愛耶和華上帝獻佢本人來為了人類。 Bahkan pengorbanan terbesarnya ketika Tuhan mengutus anak-Nya untuk mati bagi kita. 但係上帝所獻最大分自家个人呢，佢係差派佢个獨生子，死在十字架頂為了你佮𠊎。 Kita yang adalah orang-orang berdosa harusnya dihukum di neraka. 自家這个罪人應該愛地獄裡搭得刑罰。 Tetapi Tuhan selamatkan kita. 但係上帝救贖了自家等。 Hukuman dan dosa kita ditanggung oleh-Nya. 一切所有个罪、个刑罰，佢个會代表自家擔。 Bukankah luar biasa sekali yang Tuhan kerjakan bagi kita? 這都係上帝所做佢行个特別个為你佮𠊎。 Inilah saya yakin mengapa Tuhan memenuhi syarat sebagai pelindung yang sejati. 這都係啊，上帝有一個條件，佢正能夠及格做自家个幫助者。 Bukan hanya karena Tuhan sangat kuat, 毋係單單上帝恁剛強， berkuasa atas segala masalah, 佢能掌管一切所有个。 tetapi Ia juga mengasihi kita dan mau berkorban bagi kita. 佢也愛自家个人，愛犧牲為你佮𠊎。 Lalu apa yang harus kita lakukan untuk berlindung kepada Allah? 自家愛回答，從上帝裡搭依靠，愛麼个呢？ Pertama, 第一， hidup berserah kepada Allah. 自家活在交託分耶和華上帝。 Hidup berserah itu bukan berarti kita pasrah. 自家講交託啊，毋係講自家毋會答一切所有攏會交託分你，恁呢都好咧。 Tetapi juga berarti kita tidak boleh memaksakan kehendak kita kepada Tuhan. 意思講到啊，自家毋好逼自家个需要分上帝，照著自家个旨意，自家逼上帝應該个恁呢。 Berserah artinya taat pada pimpinan Tuhan. 自家交託，意思講到啊，順服上帝个領導。 Berserah itu artinya kita berjuang dengan keras, bekerja dengan keras. 自家講啊，交託啊，自家努力去做，依自家本應該做个。 Kita hadapi setiap pergumulan dan persoalan dengan berani. 自家來對付自家个問題，用勇敢，用力量。 Tetapi sambil berlindung kepada Tuhan. 自家愛來依靠自家个上帝。 Hidup berserah kepada Tuhan. 自家活在交託 Dan yang kedua adalah taat pada kebenaran firman-Nya. 第二，自家服從這个佢个真理。 Kadang saya meyakini beberapa sumber masalah di hidup kita itu karena seringkali kita tidak taat pada kebenaran firman Tuhan. 恁多發生自家活在个問題啊，可能啊，在自家个生活當中啊，自家無服從這个，無服從佮實行這个真理。 Kita itu mau hidup suka-suka kita. 自家活在啊，隨便隨便自家。 Satu kali saya jalan-jalan ke Pasar Baru bersama teman. 那有一次，𠊎兜个 Pasar Baru 該位去尞尞佮朋友家。 Saya bawa satu payung. 啊，𠊎拿一个遮，紙傘呢。 Karena langit sudah mendung saat itu. 啊，看到這个天暗暗个。 Dan benar ketika kami sampai di sana, hujan sudah turun. 那𠊎去到該搭啊，水都落到咯。 Dan saya buka payung saya. 啊，𠊎都打開𠊎个遮子。 Lalu saya ajak teman saya, "Yuk, sini gabung." 啊，𠊎都喊𠊎个朋友來，自家抵遮。 Tetapi teman saya tidak mau. 𠊎个朋友佢毋愛。 Dia berkata, "Ah, hujannya tidak deras. 啊，佢講啊，這水毋會大。 Paling 10 menit juga berhenti." 啊，10分鐘就停咯。 Ya sudah, dia ndak mau. Ya, kami berjalan. 也好啦，佢毋愛，𠊎都行哦。 Ternyata hujannya tidak berhenti-berhenti. 啊，這个水無停。 Bajunya basah semua. 啊，佢衫褲都濕忒。 Dia ngomel-ngomel, "Kenapa hujan nggak berhenti?" 啊，佢都意思講嘛，愛發牢騷啊，意思講啊，罵咯，做麼个這水無停？ Bajuku jadi basah semua. 用𠊎个衫褲都濕透个啊。 Saya bingung kepada dia, bukannya tadi saya sudah tawarkan payung. 啊，𠊎都煩啊，知道啊，乜頭到𠊎都喊你啊，抵遮啊。 Lalu kenapa dia marah-marah karena kehujanan? 做麼个佢會發牢騷呢？因為落水呢？ Seharusnya ketika dia bergabung dengan saya, maka dia tidak akan kebasahan. 頭到如果佢佮𠊎做一齊啊，抵這个遮，佢毋會濕忒。 Mungkin seringkali ketika kita itu tidak merasakan pertolongan Tuhan, 多少時候自家無試到，感受到上帝个幫助， atau kita mengalami kesusahan karena kita tidak taat pada Tuhan. 自家遭遇到這个困難个時候啊，可能有方面自家毋服從。 Cara hidup kita tidak sesuai dengan kehendak Tuhan. 因為到自家个活在个方法嘛，毋合上帝个旨意。 Sudah berapa banyak orang yang hidupnya hancur karena serakah? 有幾多个人啊，佢个生命生活失敗啊，因為到啊，佢恁貪啊。 Mereka mencuri, berbuat curang, korupsi, akhirnya diciduk polisi. 啊，佢兜人做个犯事，毋恭直、貪污，最後分警察抓到个。 Banyak orang hancur karena tidak taat pada kebenaran firman. 啊，恁多人个失敗个啊，因為到佢毋服從。 Mari kita taat pada kebenaran firman Tuhan. 啊，來啦，自家來服從這个真理。 Maka kebenaran firman Tuhan itu yang akan menolong kita. 這个真理會幫助自家等人。 Yang akan memberikan kita hikmat untuk kita bisa hidup dengan benar. 來分自家等人有智慧，使到自家活在合到上帝个旨意。 Dan pertolongan Tuhan akan dinyatakan sesuai dengan kebenaran firman-Nya. 上帝个幫助會實現自家个身上，照著佢个旨意自家服從。 Mari berlindung kepada pelindung yang sejati. 自家來仰般來向上帝，自家會保護你佮𠊎。 Allah adalah pelindung yang sejati. 耶和華上帝都係真正个保護者。 Karena Dia punya kekuatan di atas segala masalah. 佢有一个大能个力量，超過一切所有自家个問題。 Pertolongan-Nya tidak akan menimbulkan masalah yang baru dalam hidup kita. 佢个幫助毋會帶來有新个問題在自家个生命中。 Tuhan melindungi kita tanpa pamrih. 上帝保護自家無有一个條件。 Bahkan Tuhan yang mau berkorban bagi kita. 反來佢又愛犧牲為你佮𠊎。 Karena itu kita perlu berserah kepada Allah dan taat pada firman. 這就恁呢，自家交託來服從佢个領導。maka Tuhan akan selalu menolong dan memberkati kita. 上帝常常係會幫助來祝福大自家。 Amin. Mari kita berdoa. 阿們，自家來禱告。 Pak Andreas akan menutup di dalam doa. 𠊎用客話來禱告，自家來禱告。慈悲天父，𠊎兜人多謝你，今日這個信息來講𠊎兜人知，𠊎兜人个幫助者，𠊎兜人个依靠，毋係這個錢財，毋係這個出名个人，毋係有影響、有名聲、有地位个人，這個毋能夠幫助𠊎兜人。但係𠊎兜人愛方向𠊎兜人个幫助，向耶和華創造天地萬物个主，從主耶穌裡面犧牲為了𠊎兜人，愛𠊎兜人，幫助𠊎兜每一位。這個子女們佢兜有在哪位都好，使到𠊎兜人方向向耶和華上帝創造天地萬物个，正能夠幫助解決𠊎兜个問題，祝福這個子女們，祝福佢兜人，剛強佢兜人个信仰，使到佢兜人麼个煩事當中，問題來个時候，使到佢兜人能夠祈求向耶和華高舉有權柄，愛𠊎兜个主來要求。希望𠊎相信，𠊎兜人一切所有麼个問題，主，你分𠊎兜人力量經歷過去，從今時直到主耶穌再來。求主你祝福這個僕人个勞苦，這個侍奉健康方面，求主祝福。福垂聽𠊎兜人个禱告，奉耶穌基督个聖名，𠊎兜人已經禱告要求。阿們。 Amin. Sekian, Tuhan memberkati kita semua. 到這為止，上帝賜福大自家。 感謝Alpha Emmanuel傳道分享上帝个話語，平傳道翻譯，上帝祝福。弟兄姊妹們，這下自家愛用感恩个心來奉獻。吂奉獻之前，自家來先禱告。Lily姊妹帶領自家禱告。 Mari kita bersatu dalam doa. Tuhan, kami naikkan syukur kami di hadapan-Mu, Bapa, karena Engkau Allah yang senantiasa menopang hidup kami, menolong dan memimpin kehidupan setiap kami, ya Tuhan. Ajar kami untuk selalu bersyukur atas kehidupan yang kami jalani, ya Bapa. Terima kasih untuk saat ini, ya Tuhan, kami boleh memberikan persembahan. Kiranya Tuhan yang menolong kami, mampukan kami untuk memberi dengan penuh sukacita, dengan hati yang tulus, dan penuh ucapan syukur, ya Tuhan. Berkatilah setiap usaha pekerjaan kami, ya Tuhan. Berkati juga untuk setiap pengurus yang mengelola keuangan, biarlah Tuhan yang memberikan hikmat bijaksana, sehingga persembahan ini, ya Tuhan, boleh dipakai untuk kemuliaan nama-Mu. Terima kasih, Tuhan. Terpujilah nama-Mu. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami bersyukur dan berdoa. Amin. Amin. 耶穌。Engkau Tuhan penuh kuasa, sanggup pulihkan keadaanku. Dalam tangan-Mu seluruh hidupku, tak akan goyah selamanya, tak akan goyah selamanya, tak akan goyah selamanya. 阿們。上帝祝福弟兄姊妹們个奉獻。弟兄姊妹們，接下時間自家愛看教會个報告。Warta Sinode GKJ 12 Juni 2022. Kelas SMK 2 Bahasa Indonesia, pelajaran ke-9 akan diadakan pada hari Kamis, 16 Juni 2022, pukul 19, dengan tema Bersatu dalam Kristus. Pembicara Guru Injil Jevin Sengge. Seluruh peserta dapat mempersiapkan diri dan tepat waktu. Jadwal kebaktian umum Sinode GKJ online untuk minggu depan dapat dilihat pada e-flyer berikut ini. Jemaat dapat mempersiapkan diri dan mengikutinya tepat waktu. Demikianlah warta Sinode GKJ hari ini. Terima kasih atas perhatian Bapak, Ibu, dan Saudara sekalian. Tuhan Yesus memberkati. Sebab Anak Manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Dan keselamatan tidak ada di dalam siapa pun juga selain di dalam Dia. Sebab di bawah kolong langit ini tidak ada nama lain yang diberikan kepada manusia yang olehnya kita dapat diselamatkan. Supaya dalam nama Yesus bertekuk lutut segala yang ada di langit dan yang ada di bumi dan yang ada di bawah bumi. Bersyukur karena Allah menghendaki setiap orang untuk diselamatkan. Bersyukur kita telah diselamatkan dan menjadi anak-anak-Nya. Kiranya sebagai anak-anak-Nya, kita merindukan orang-orang yang kita kasihi juga diselamatkan. Empat langkah penting dan praktis yang dapat anak-anak Tuhan lakukan. Yang pertama, mengadopsi. Ingat seseorang yang kita rindu untuk diselamatkan. Yang kedua, mendoakan. Doakan sungguh-sungguh setiap hari. Yang ketiga, mempengaruhi. Mulai membangun hubungan melalui telepon atau WA. Jadikan sahabatnya, mendengarkan dan menemaninya. Yang keempat, memenangkan. Sharingkan pengalaman hidup bersama Kristus, perkenalkan dan tawarkan Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya. Doakan agar setiap jemaat mempunyai kerinduan membawa satu orang atau satu jiwa dimenangkan bagi Kristus. Kiranya ada kegerakan satu orang bawa satu jiwa di gereja kita masing-masing. Mari kita doakan untuk hal ini. 弟兄姊妹們，接下自家愛結束今晡日个主日崇拜，𠊎請大自家企起來，自家唱31頌，然後放傳道帶領自家禱告祝福。弟兄姊妹，自家嘛有散會時候，自家安靜自家个心來領受上帝个祝福。但願天父豐富个慈愛，主耶穌裡面个救恩，救贖了自家等人。聖靈个安慰，聖靈个同在，三位一體个神，常常時候來推動安慰大自家從今時直到主耶穌再來。阿們。弟兄姊妹請坐，乜到自家散會，主耶穌賜福大自家，下隻禮拜自家再見。